friends, welcome to my YouTube channel again. Na me dem dey call Augusta Gold, if you no sabi me. If you don dey come this channel before, you don already know me, I no need introduction. But if na your first time you dey come this channel, na be this, my name na Augusta Gold. And for this channel, na so we dey do am. As e dey come, na so we dey give you. So if you like to dey get update for wetin dey happen for the Nigeria side, make you no forget to subscribe to this channel. The people for the obodo Nigeria, na Chidinma matter na I carry come today again o. I say make I quickly tell una the update. I don promise una before say as update dey come, na so I go dey give una update. Wetin una dey see for this video so na the room or the house or the Airbnb wey Chidinma and brother Usifo Ataga stay before that thing, unfortunate incident happen. So they don come show us the place, make we see how the place look like. So for those of una wey dey say na hotel, na hotel, no be hotel o. Na service apartment, na one bedroom, na the apartment be. According to the investigation, they say they see some place for the room wey be say blood stain. Say, I no go fit talk all finish, and I go still censor this video because some of the word wey they use na word wey be say YouTube no go gree. But make I play am make una hear. It's a one-bed short-let apartment. From the entrance, our camera could see the kitchen, which is enclosed with the room. Blood stains still evident on the bedspread and sheets. The room all scattered. We also noticed a huge... Dennis Amachree commended the police for what they have achieved so far and says more can be done. No, Lagos State, they have forensic investigators that were recently trained. They should go in there, look at the place very, very well, and see whether somebody was trying to wash off the evidence that was apparent in that room. And then, of course, the position of where the body lies. I no fit play all the video, but they don show us the room finish. So some of the things wey that man dey talk no be wetin I go fit play like that, because the word no be word wey YouTube dey like. So from the picture wey we see so, we don see am say the room and the kitchen na the same place. Shey? The room and the kitchen na the same place. So e be like, how do they call am? Wetin we dey call studio flat for here. Na so the thing be. So for her to enter the kitchen, collect wetin she use take kpai the guy, e no hard at all. But from wetin that man dey talk, the man say make dem carry forensic, and na wetin I first talk from the beginning, make dem carry forensic go there, make dem go check the thing. Where the body dey now, where the police for meet the body, na there the thing for happen. Dem move the body from one place to another. The height of the person wey do the thing, dem go fit easily know from the height of Chidinma and the height of Usifo whether na she really do the thing. Dem go check the man body, make dem see whether any form of strangulation or any form of dragging dey inside. Dem go fit know. You know, there are a lot of things wey dem go check like that, wey be say dem go take know whether na how many of them wey dey involved. And again, one thing wey I notice now be say that place wey these people go, dem go don spoil some evidence, you know. If something happen like this, wetin me I sabi from the movies dem wey I dey watch, police go come use their sellotape, take sellotape the place. Dem get to collect all their evidence from the place before any foreign body, dem go allow any foreign body near the place. But as e be like this so, all these news people now, they don enter the place. I hope say the report go still clear, clean evidence go still dey wey dem go take know how this whole thing happen. Na wa. For those of una wey never dey follow the story from the beginning, make I give una the gist again on how e happen. Na one small girl wey dem dey call Chidinma, wey be 21 years old mass communication student of Unilag. Na im get one big daddy wey be 50 years old, wey dem dey call Michael Usifo Ataga. She come follow the man, dem come go rent one Airbnb. Dem say na this girl wey be Chidinma, na im pay for the Airbnb, but Ataga Usifo transfer the money enter Chidinma account. Dem come dey inside this place, dem come dey do jolly, jolly, jolly. All of a sudden, news come come out say this girl dey call Chidinma so, e don send Ataga go meet Baba God. E don kpoof am, don send am go 6 feet. So na im we come dey speculate say, ah, this thing, e no clear for our eye o. No be only she na im dey involved for this matter. So different different conspiracy theory come dey come up, different different talk come dey come out for the matter. So, but police still dey investigate, and as the investigation dey unfold, na we take dey bring the gist come for una so. So far, na wetin we don see na im be this. Na the house or the Airbnb wey the thing for happen, na im dem show so for this video. Na so the thing reach, na so the matter reach. So my people, I go stop am for here. So if I get update again, I go still let una know. Una trust me say I go always bring the update. So if you want to dey get the update fast as I dey bring am dey come, make you no forget to subscribe. Click on the notification button. That one show say if video come, you will be notified. And make you click on the like button so that many people go see this video. Na beg I use God take beg you. Na so I go talk am reach today. Enjoy your day, eh? And bye bye. Do.